Bore da I bawb ohonoch chi. Bore heddiw yr 15 o Hydref. Ac fel ydych chi wedi sylwi'n edrych ar y sgrin yn y fan yna, bod i'n Sul y Beibl wedi nodi gan Cymdeithas y Beibl, y Sul arbennig yma, 15 o Hydref, Sul olaf mis Hydref. Mae o hefyd, mi gofiwn ni 2 blynedd yn ôl, mi roedden ni yn cofio gan dathlu 500 lwyddiant y diwygiad Protestanaidd a Martin Luther yn hoelio yr 95 pwynt yna ar ddrws yr eglwys yn Wittenberg. Dwi dal ddim wedi cael mynd i Wittenberg i gael gweld drws yr eglwys a'r cylch o gwmpas fan honno, ond yn edrych ymlaen at gael mynd rhywbryd pan fydd hi'n well arno ni. Mi roedden ni yn y capel Sylw ac yn amheus a fydden ni yno y Sul hwn ar gyfer yn haddoliad, ac felly mae hi wedi troi allan. Llefydd o addoliad wedi'w cau ar hyn o bryd o ddieithr ar gyfer angladdau y phriodasau, sydd yn ddigon cyfleus, dyd y gwir, oherwydd bod gennym ni briodas Miriam a Marcus yn digwydd dydd Mercher yma sydd yn dod. Edrych ymlaen at hynny. Ond dyn ni'n hynod o ddiolchgar yn bod ni wedi gallu treulio a chael 7 Sul i mewn hefo'n gilydd yn y capel yn ystod Medi a Hydref, ac wedi cael darfod gyda gwasanaeth o ddiolchgarwch y Sul diwethaf yma. Mae gennym ni lawer i ddiolch amdano fo, a dyn ni'n diolch am y geiriau yna sy'n cael ei rhannu yn ystod yr cyfnod yma ar Facebook, ar y grŵp capel ag ati Geiriau Diolch. Dyn ni gyd angen ffocysu ar beth sydd gennym ni i ddiolch amdano fo a'n bendithion hefyd. Rwan te, wrth ddod at yr gwasanaeth yma, y bore yma, mi gofiwch chi eich bod ni wedi bod yn mynd drwy lyfr y Salmau, ac wedi bod y Sul dwythaf yn edrych ar Salm 100. Salm sydd yn sôn am ddod o flaen yr arglwydd a chan, i'w byrth a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Wel, dyn ni'n neidio dros rhai salmau cyfarwydd iawn eto mwyn cael cyrraedd Salm 119. A dim ond, peidiwch â phoeni, mae hi'n salm fawr ydy'r hen bobl yn arfer galw y salm yma, Salm 119. Mae hi yn salm fawr, mae hi tua 172 o adnodau, a'r bob un o'r adnodau yna bron yn sôn rhywbeth am Air Duw ynddo fo. Mae hi'n folawd i Air Duw. Ac mae hi hefyd yn gerdd glyfar iawn, oherwydd mae di rannu rhyw 22 o adrannau yn ôl yr wyddor Hebraig. Ac mi ffindies i lun o'r wyddor Hebraig i chi yn y fan yna, os gallwch chi weld hwnna. Y llythrennau yna sydd yn darllen nid o'r chwith i'r dde, ond o'r dde i'r chwith, ac yn dechrau yn y fan yma. Mi welwch chi mor gyntefig rwsyd ydy'n system ddarlledu ni. Welwch chi beiro fan yna. Yn dechrau fo'r aleb, ac yna'r bets, a'r gimel, a'r dalet, a'r he, a'r waw, a'r sain, a'r het, a'r llythrennau ymlaen fel yna. Wel, dyn ni'n mynd am biciad at y llythrennau yma, mem a nwn y bore yma, ar gyfer yn hadnodau o ganol y salm yma, ac adnodau cyfarwydd, ac un adnod falle yn fwy cyfarwydd na'r cwbl i gyd. Mae yna glod yma am Air Duw. Dwch chi i ni ddarllen, mi ddarllen na unig, gawch chi ddilyn yn y fan yma. O adnod 97 ymlaen. O fel yr wyf yn caru dy gyfraith, hi yw fy myfyrdod drwy'r dydd, y mae dorchymyn ym ymwneud yn ddwythach na am gelynion, oherwydd mae gyda mi bob amser.
Yr wyf yn fwy deallus na'n holl athrawon, oherwydd bod y farnedigaethau'n fyfyrdod i mi. Yr wyf yn deall yn well na rai hen, oherwydd i mi feddhau eith ofynion. Cedwais fy nrhaed rhag pob llwybr drwg mwyn i mi gadw dy air. Nid wyf wedi troi oddi wrth dy farnau, oherwydd ti fy'n fy nghyfarwyddo. Mor felys yw da ddewid i'm gennau melysach na mel i'm gwefusau. Oth ofynion di y caf ddeall, dyna pam yr wyf yn casau llwybrau twyll. Y mae dy air yn llusern i'm troed ac yn oleuni i'm llwybr. Tyngau Sylw a gwneud adduned i gadw dy farnau cyfiawn. Yr wyf mewn gofid mawr o arglwydd a ddiwia fi yn ôl dy air. Derbyn deyrnged fy ngennau o arglwydd a disg i mi dy farnedigaethau. Bob dydd y mae fy mywyd yn fy nwylo, ond nid wyf yn anghofio dy gyfraith. Gosododd y drygionus rwyd i mi, ond nid wyf wedi gwiro oddi wrth dy ofynion. Y mae dy farnedigaethau netifeddiaeth i mi am byth, oherwydd y maent yn llonder i'm calon. Yr wyf wedi gosod fy mryd ar i fyddhau ei theddfau. Y mae ei gwobr yn dragwyddol. A dyna ni ran o'r salm yna, 2 lythyren o'r wyddor Hebraig. Yr adrannau gwahanol, dyn ni'n colli hynny'n y cyfeithiad, wrth gwrs, yr adrannau gwahanol yn dechrau hefo'r llythrennau yn ei tro o'r wyddor Hebraig. Ac dyn ni'n cael yr A i'r ydy'r wyddor Gymraeg ynddo, a b ec, ech di a dde ef ef, eg eng eg aich, i l l m n, o p f r i h s t f i w e, ydy'r wyddor Gymraeg. A'r cwbl yn y fan yna. Yr cyfan o'r wyddor, cyfan sydd angen i wybod am Dduw, yn cael ei foli yn y fan yma, ac i'w wybod yn ei air a'i gyfraith ef ei hun. Mae Iesu'n galw ei hun yn alffabet hefyd yn dydi, yr wyddor i gyd. Mae fi yw'r alffa a'r omega. Meddwl fo, y dechrau a'r diwedd. Mae'r cyfan sydd angen i wybod am yn iachawdwriaeth ni, i'w wybod yn Iesu Grist, mab Duw. Rwan te, wrth sôn am y Beibl, allwn ni ond rhoi diolch mewn gwirionedd am yr hyn oll sydd wedi bod yn effaith y gair a'r Beibl yn plith ni fel Cymru, fel Cymru Cymraeg ac fel gwlad. Bod gennym ni nifer o fersiynau o'r Beibl yn y Gymraeg bellach. Ydyn ni yn cofio eleni 400 mlwyddiant ers y fersiwn poblogaidd a dylanwadol yna ddaeth allan gan yr esgob Richard Parry oedd ydwch, neu Richard Parry a John Davies Mallwyd, wrth gwrs wedi bod ynglyn â'r diwygiad yna o'r Beibl Cymraeg 1620. Yn cofio, Beibl Peter Williams, na'n bosib bod ambell un ohonoch chi yn dal ar Beibl yna yn eich tai ar eich dresel neu yn rywle arbennig. Saswn ni'n cael pint am bob tro mae rhywun yn gofyn i mi beth dwi fod i wneud efo'r Beibl yma. Y hen Beibl gennyn nhw. Beiblau mawr gan teuluoedd. Wel, cadwch o. I'ch teulu chi, mae o'n perthyn. I'ch teulu chi yr oedd o yn drysor. Bydded iddo fo fod yn drysor i chithau hefyd. Ond mae gennym ni lawer o Beiblau yn yn tai bellach hefyd yn does. Ond o'n i'n sôn, yma 400 mlwyddiant Beibl y dylanwadol yna, 1620. 250 mlwyddiant Beibl Peter Williams. Oedd yn esboniad hefyd ar y Beibl ac oedd yn golygu bod y Beibl yna'n gallu cael ei argraffu yng Nghymru oherwydd, strictly speaking, nid just Beibl oedd o gyrraedd argraffu ein i gyd yn Llundain. Felly mi gafwyd argraffu yng Nghymru. Oedd o'n hynod o ddylanwadol yng Nghymru. Beibl mawr yna, mi gofiwch chi, oedd ar y bwrdd, a llian o dan fo, yng nghartrefi yn hen neiniau'r hen bodrybedd ac ewythrod.
ac oedd ar y dresel, Beibl Peter Williams. Ac fel hwnnw bydden ei ddarllen penod yn yr addoliad teuluol oedd yn digwydd ar bob aelwyd yn sgil y diwygiadau fuo yng Nghymru yn ystod yr 4th ganrif ar 15 ac i mewn i'r 20th ganrif. Ac oedden ni wedi meddwl cofio lot am yr Beibl yma yn ystod y flwyddyn eleni, ond mae eto digwyddiadau ar y we i ni fod yn ymuno hefo nhw. Gwyliwch allan amdanyn nhw i gael cofio am ddylanwad y Beibl yn plith ni fel pobl ar yn hiaith ni, ar yn moesau ni'n sicr ac ar yn cenedl ni yn gyfan. Y Gair wedi cael dylanwad. Ac wedi cael dylanwad mewn cymaint o wledydd ar draws y byd hefyd. Gaethon ni'r fraint dechrau eleni o fynd i mis o Ram yng ngogledd-wyrain yr India, talaith fechan yn y fan honno yn mynydddi'r gogledd-wyrain yr India, a chael dathlu hefo hyd at 100,000 o bobl yno hefo'i gilydd. Bobl ifanc yn dathlu'r gair yn eu plith nhw. Yn fraint fawr cael wedi bod yn rhan fel Cymru o fynd â'r gair yna at y genedl fechan honno, ac weld y genedl fechan honno cael ei newid o fod yn hela pennau hyd yn gymharol ddiweddar i fod yn bysgotwyr dynion ac i fod yn genhadon ei hunain yn y cylchoedd yna gwledydd o gwmpas gogledd-wyrain yr India. Ac mewn cymaint o wledydd yn Affrica ag ati. Ond yn y gwledydd hynny, lawer iawn ohonyn nhw, gwledydd Moslemaidd a seciwlar, mae'n erledigaeth ar Gristnogion. Mae'n erledigaeth lawer yn yr India, Pakistan, gymaint o wledydd ar draws Affrica erbyn hyn. A dim ond yn meddwl fel maen nhw'n byw. Chymod, a rhywun yn barod i weld bai o hyd i dorri mewn i'r tŷ i fygwth ac i gamgyhuddo. Ac yma nhw'n barod ar amrantiad rwsyd i guddiad i Beibl, i fod yn cael gwared ar bob dim yn y tŷ sydd yn dangos i bod nhw yn Gristnogion ac yn darllen y Beibl. Sut y byddai yn eich tŷ chi a ninne, petai rhaid i ni wneud hynny. Mi fydd rhaid i mi gloi y cwt yn sicr iawn, mae bob llyfr sydd yn fan honno rhywbeth i wneud hefo'r Beibl. A mae'n gymaint o feiblau ar silffoedd gwahanol hyd y tŷ yma. Mae'n gymaint o fersiynau gwahanol. Mae'n gymaint o bethau gen ni fyny ar hyd y lle sydd yn cyfeirio at rhyw emyn, rhyw lun Cristnogol ac ati. Dwi'n mynd i symud y ffôn yma o gwmpas, neu fydra i ddim yn gallu osod o'n iol. Ond dyn ni'n chymod, mae'n gynnu domen yn y fan yma o feiblau gwahanol. Yn Beibl.net, fel daeth allan ychydig flynyddoedd yn ôl, mae'n 5 erbyn hyn. Yn Beibl Cymraeg diwygiedig, daeth allan 2005, yr hen fersiwn. William Morgan yn y fan yna. Rhai Saesneg, rhai ar gyfer yr plant hefyd, ac wedi'w treulio, wedi bod yn edrych ar y lluniau ohonyn nhw. Ac un newydd yn ddiweddar iawn eleni, yng nghanol hyn i gyd, Beibl.net i bobl ifanc wedi dod allan. Ac yn rhoi cyfle i sgwennu rhywbeth ar ymyl y dudalen, i fod yn rhoi rhyw fymryn o arweiniad ar ambell i adnod pwysig i sôn am yr hyn sydd eisiau tynnu sylw ato fo, ac i fod yn dweud rhywbeth ac yn gweld be mae'r Beibl yn ei ddeud am fwlio, am y creu
ar amgylchfyd, am y teulu, am hunan niweidio, am ein hunaniaeth ni, am fyw'n wahanol i bobl eraill, am benderfyniadau doeth, iechyd meddwl, pornograffi, tlodi, ysgol ag aroliadau, rhyw a pherthynas yn cynlluniau ni ar gyfer y dyfodol. Dioddefaint ac ymlaen ac ymlaen. Mae gen y Beibl rhywbeth i'w ddeud ar y pethau hynny i gyd. Ac dyn ni ddiolchgar yr wythnos yma bod Cymdeithas y Beibl yn dal ar waith i ddod ar Gair yna yn fyw i gymaint o gymunedau. Ac yma nhw wedi paratoi fideo ar yn cyferni. Ac mi hoffwn ni ddangos yr fideo yna os gallai ynglyn â gwaith y gymdeithas ar hyn o bryd. Ac felly nawn ni wylio'r fideo wedi'i baratoi ar yn cyferni yn y Gymraeg fel hyn. Gan Gymdeithas y Beibl. Mae yna bobl ledled y byd yn byw heb ei Beibl eu hunain ac yn ysu i ddarllen Gair Duw. Diolch i gefnogaeth pobl fel chi. Mae miliynau o Beiblau'n cael eu hargraffu a'i dosbarthu bob blwyddyn yn Tsieina yn unig. Yn Affrica i Sahara, diolch i'ch cefnogaeth chi, mae dosbarthiadau llythrenedd Beiblaidd yn galluogi pobl heb lawer addysg i ddarllen Gair Duw ar eu pennau eu hunain. Gan ddefnyddio Beiblau, mae pobl fel chi wedi helpu i'w darparu. Mae cyfieithiadau newydd o'r Beibl yn sicrhau bod Gair Duw ar gael i gymunedau cyfan. Mae mwy na 200,000 o rannau o'r ysgrythur yn cael eu dosbarthu bob blwyddyn i'n brodyr a chwiorydd yn y Dwyrain Canol, a darperir iechad trauma yn seiliedig ar y Beibl i'r rhai mewn angen. Yn fwy lleol, yng Nghymru a Lloegr, rydym yn magu hyder yn y Beibl a dyhead am sgwrs well am y Beibl yn y gymdeithas yn ehangach. Ni fyddai dim o hyn yn Tsieina, Affrica, yn y Dwyrain Canol nac yma yng Nghymru a Lloegr yn bosib oni bai yn eich lleolioni a'ch cefnogaeth garedig. Mae pob ceiniog ar ofyr yn helpu rhannu Gair Duw. Mae fersiwn ieuenctid o'r Beibl, cwrs y Beibl a prosiect agor y llyfr sy'n ymgysylltu â phlant yn yr ysgol yn fydd rhai o'r ffyrdd y gallwch archwilio a rhannu stori fawr Duw drostoch eich hun. Mae heriau o'n blaenau wrth i'r byd ymateb i'r pandemig coronavirus, ond ym mhopeth, y genhadaeth o hyd yw rhannu newyddion da Gair Duw. Mae'r stori well o obaith y mae'r Beibl yn ei chyflwyno ar fod sicach nag erioed. Dyna ni, fideo hyfryd iawn wedi'w gyflwyno gan Gymdeithas y Beibl. Cofiwch fynd i'r wefan yna, mae ddigon o ddeunydd Cymraeg ar gael yn y fan honno, biblesociety.org, a gweld beth sydd yno. Rwan te, gan feddwl am y Salm yma, yn gwirionedd, a jyst i feddwl yn sydyn am Salm 119 a'r adnodau yna ddaru ni i darllen yn y fan yna. Mae'n sôn am yr llusern, does? Y lamp a'r llewyrch neu'r golau. Y llusern i'm troed a'r llewyrch i'm llwybr. A dyn ni gyd yn amhrofiadol mewn cymaint o bethau.
dyn ni gyd angen arweiniad. Os dyn ni ddim yn gwybod rhywbeth, yna dyn ni angen dysgu sut mae rhywbeth yn gweithio. Fyddwn ni'n gosod batri. O'n i'n mynd i gwneud y job o'r blaen. Gosod leisure batri yn yr camper fan y dydd o'r blaen. Ac wrth i'r hen batri sbarcio ac wrth o dod o'i lle, dyma feddwl, dwi ddim yn siŵr iawn beth dwi'n neud yma. Dwi angen mynd i weld os oes yna gyfarwyddiadau, neu os oes yna rhywbeth ar YouTube sydd yn mynd i'n helpu fi i ddallt sut mae gosod y batri yma. Ac mi ges i, a googlo'r peth ac ati a dysgu lot gan bobl lled ddiddorol ynglŷn â sut i osod batris. Wel, bydden ni'n amhrofiadol ynddo fo wrth fynd ymlaen mewn bywyd o ddydd i ddydd. Mae gen y Gair rhywbeth i'w gynnig i ni. Yn egwyddorion, yn addewidion ar yn cyfer ni, yn gyfreithiau, yn farnedigaethau, yn ddyfarniadau Duw, yn Air Duw o anogaeth ar yn cyfer ni. Y Gair Duw ydy'r arweiniad yna ar gyfer yn bywyd ni ac yn ganllaw ar ei gyfer o. Ac efallai bod adnod 105 yna yn dweud ac yn crynhoi yn fwy na llawer o rai eraill sut mae Gair Duw yn goleuo'r ffordd ac yn rhoi cyfeiriad i ni. Chi'n cofio? Ni'n sôn am yr lamp i'r traed a llewyrch golau i'n llwybrau. Yn gallu cyfeirio yn traed wrth i ni gymryd camau bychain, fynd o gam i gam, yn cyfeirio yn traed, yn goleuo'r camau hynny sydd rhaid i ni i cymryd. Wrth i ni godi'n golwg i fyny wedyn, a gweld i lle dyn ni'n mynd yn hollol a beth i pen draw y daith yna, yn gallu goleuo o'n cwmpas ni a goleuo'r llwybr o'n blaenau. Dydy'r llwybr i gyd ddim yn amlwg, ond mae gennym ni ddigon o ole ar gyfer mynd ymlaen yn y derys. Ac mae Joshua hefyd yn sôn am y gair yma, fel y mae amryw o awduron drwy'r Beibl i gyd yn sôn amdano fo. Ac yn dweud, os allwn ni ddangos yr... Mi'n gorfod edrych o gwmpas hwn yn y fan yma, grownd y camera. A ni. Dangos yr adnod arbennig yna i chi. Nid yw'r llyfr cyfraith hwn i adael denau. Yr wyt ti fyfyrio ynddo, ddydd a nos, mwyn i ti ofalu gwneud y cyfan sy'n ysgrifenedig ynddo. Yna byddai'n llwyddo yn dy ffyrdd ac yn ffynnu. Ac felly mae Joshua yn dweud wrtho ni. Joshua'n cael hynny yn wir. Moses wedi derbyn llyfr y gyfraith ac wedi ddarllen o i'r bobl. Y bobl wedi dal gafel ynddo fo. Moses wedi'w rhybuddio nhw i barhau ddal gafel yn hwn pan bydde hi'n dau byd arnyn nhw, pan bydde nhw'n mynd i mewn i'r wlad yr oedd Duw wedi addo iddyn nhw ac yn stopio crwydro'r anialwch, a bydde nhw eto yn parhau i fyfyrio ar y gair yma mae Duw ei hun wedi roi iddyn nhw, sydd yn ei gwneud nhw yn bobl wahanol i bobl eraill, oherwydd bod Duw wedi siarad yn bersonol hefo nhw. A trwy'r Beibl yma, mae o'n siarad yn bersonol hefo ni'na hefyd. Mae yna weddi ar wefan Cymdeithas y Beibl. Weddiwn ni hon os gwelwch chi hi efo'n gilydd. Gweddiwn. Ein harglwydd Duw. Diolch am dy arweiniad trwy'r ysgrythurau. Pan ni chwilio dair yn reolaeth. I gael mwy o ddirnadaeth ynghylch pwy wyt ti, a mwy o ddealltwriaeth o dy ewyllus ar gyfer pob un ohonom. Rhawydd cynyddol i ni ddarllen, i fyddhau a dod o hyd i faith trwy'r Beibl. Amen.
Ac yn dda i ni wrth ddod at y gair wrth gwrs i ni fod yn cynnig yn hunain mewn gweddi i'r arglwydd iddo fo agor i air ac iddo fo fod yn agor yn calonau ninna hefyd i dderbyn yr gair hwnnw. Iddo fo ddatguddio'r arglwydd Iesu sydd yng nghanol i air i ni. Rwan te, mae'r gair yn gallu bod ar brydiau. Yn air, dyn ni angen esboniad iddo fo. Ac mae rhai ohono ni dros yr misoedd diwethaf yma wedi bod yn edrych ar gwrs y Beibl hefo'n gilydd. Ar gael y llawlyfr yn y Gymraeg, cwrs y Beibl, welwch chi'n y fan yna. Ac mi welwch chi hefyd rhyw linell, ond te ydych chi'n gyfarwydd â llinellau amser ag ati. Wel, llinell stori ydy hwnna, sydd yn dilyn o un pen i'r pen arall. Yn y llun, tu mewn yn rwle, mae yna goeden i gychwyn, a mae yna goeden ar i ddiwedd o hefyd. Ac mae yna linell yn mynd â nhw drwy'r stori'r Beibl, ac mi eithon ni drwy'r stori yna efo'n gilydd yn ddiweddar yma. Cael cyrraedd, darfod yr Hen Testament cyn mis Awst a dechrau'r Testament newydd efo'n gilydd wedyn yn y Seiat a'r Nosiau yn mis Medi ymlaen. Y llinell yna sydd yn dechrau gyda'r creu, sydd yn mynd i lawr i'r geithglyd i'r Aifft, sydd yn dychwelyd wedyn i wlad yr Addewid, sydd yn cylchdroi yn yr anialwch, mae'n gylchdroi yng Ngwlad yr Addewid hefyd, cylchoedd o anifyddod a barnwyr gwahanol yn dod. Mae'n brenhiniaeth yn cael ei sefydlu. Mae honno yn chwalu, ac mae un yn torri ffwrdd oddi wrth y llall ac yn dod i dead end ac i stop sydyn iawn yn cael ei caeth gludo i ffwrdd. Israel ydy hwnnw. Mae Juda yn parhau. Mae Juda yn parhau a mae hwthau'n cael ei caeth gludo yn y man hefyd i Babylon. Ond mae'n ddychwelyd o'r fan honno. Ar ôl 70 mlynedd, mae'n rhaid dechrau dychwelyd ac yn dod eto i ail adeiladu, sydd yn golygu bod yna bobl erbyn mae'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei eni, yn dal i addoli ac yn dal i ddisgwyl diddanwch Israel. Ac mae'n ten dod i blith rhai sydd yn disgwyl amdano ac yn gweld bod yna ffydd i'w gael eto yn eu plith nhw. Mae'n rhoi hun i farw trostyn nhw tros y byd yn gyfan. A dyn ni'n cael hanes wedyn yr eglwys fore sy'n deillio o hynny. A'r addewid yna o wynfyd a bod yr diwedd dan law Duw yn llyfr y datguddiad a dychweliad eto at bren y bywyd sydd yn para byth ac yn rhoi peri bod ni'n yn cael ffrwytho yn tymor a peidio gwywo. Dangos y darlun mawr yna sydd i'w gael yn stori'r Beibl. Ac yn meddwl hefyd am yr emyn sydd yn sôn am y darlun mawr yna. Dyma Feibl annwyl Iesu ydy'r emyn oedd yn dod i'n meddwl i. A dyma'r lluniau, un llun ohono fo, o'r emyn sydd i'w gael yng Nghapel Bethesda'r Wal yn y fan yna, yn tu mewn i'r capel. Wedi'w ddarlunio gan un o'r blaenoriaid dros 100 mlynedd yn ôl, Wilfred Lloyd. Rai ohonoch chi yn ei gofio fo, ei wraig annwyl Alice. Fo fi oedd yn gyfrifol am beintio'r capel, y seti yna'n wyn i gochwyn o bob lliw, ac yna i'w feddalu o rwsyd efo dipyn bach o crim wedi hynny. Ond mi lythrenodd o'r llun yma, ac mae'r bennill wedi'w gosod i fyny hefyd mewn moc o Feibl wrth yn mynedfa'r capel ac i'w gael yn Saesneg hefyd yn y fan honno wedi'w gyfieithu gan Ann Owen. Ond dyma Feibl annwyl Iesu ydy'r geiriau
Dyma rodd dy heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled, erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Ac yn y fan yna mae gennym ni olwg ar rediad y Beibl hefyd. Dyma'r Beibl oedd gan yr arglwydd Iesu i gyfeirio ato fo. Beibl llai na'n Beibl ni, mae'r dyn ni'n diolch bod gennym ni'r Beibl yn llawn erbyn heddiw. Doedd gan salmydd wrth iddo fo glodfori'r gair, dim ond cyfraith. Cyfraith Moses mae o'n canolbwyntio arno fo'r Torah bryd hynny. Gennym ni Beibl yn gyfan bellach, Hen Testament a Testament Newydd. Ond dyma'r Hen Testament ydy Beibl Iesu Grist. Ac yn y fan honno, y mae ganddo fo ddigon i fod yn cyfeirio i draed ac yn dangos goleini ar ei lwybr. Y ffordd i farw'n fuddugoliaethus, y ffordd i fyw mewn i fuddod i'r arglwydd. Golled yna gafon ni, syrthiodd fy nghoron wyw, medde Pantygelyn, yn Eden drist. Yr ennill fydd i ni, dychwelyd y coronau yna eto. Yng nghwmni yr anwyl a'r addfwyn oen yn y nefoedd ei hun. Cynolini i'n bywydau yn gyfan. Rwan te, un pennill sydd i'w gael yn Canuon Ffydd, ond ni roedd yna 5 pennill wedi i'w roed at ei gilydd, ac amryw wedi bod wrthi yn gosod y pennillion yna ac yn ymelaethu ar yr un pennill yna i gochwyn. Thomas Levi wedi rhoi ail a thrydedd pennill, Benjamin Francis wedi rhoi 4 pennill. Yma'r hedom myfyrdodau ar drysorau mawr y Gair. Dawn ac iechyd i fy ysbryd, grym a bywyd i mi bair. Mi anturia ar oll a feddaf ar y Gair cadarnaf gwyw. Cwyd fi fyny, ceidw fenaid mae fy nodded yn fy niw. Beibl gwerthfawr, medde Thomas Levi wedyn. Byddi'n llewyrch i fy llwybrau, cyn llusern i fy nroed. Cyfaill fyddi ar y ddeiar, erys drwy foriau brau. Yn y nef am dragwyddoldeb, bydd y drysor yn parhau. A'r sôn am y gwerth yna sydd i'r Beibl. Williams Pantycelyn Pierre, bennill ola, gwell na gair, a gwell na garian i'w dair o ddew i mi. Myfrydu byddo fenaid, beunydd yn dy gyfraith di. Rho leini fel y gwelwydd bethau'r rhyfedd dair o hyd. Plyg fewyllus i'w ddylanwad, ato tyn fy serch am bryd. Ac yma yna lawer o ieithoedd a chenhedloedd wedi derbyn y gair yn ei hiaith ei hunain. Ond mae'n eto filoedd o wahanol ieithoedd a thafod ieithoedd sydd heb damed o sgryptur i'w gael yn ei hiaith ei hunain. Dyn ni'n diolch bod gennym ni air y bywyd yn iaith yn calonau ni yn mamiaeth yn hunain. Bydde di hwnnw fod yn drysor arbennig i ni. Rwan te, dwi am roed y fideo yma drosodd rwan i ni gael gweld un o'r rhai fi oedd yn rhannu geiriau diolch yn ystod yr wythnos diwethaf yma, yr wythnosau diwethaf yma mewn gwirionedd, ac yn diolch am y gair ac am yr hyn dwi wedi bod yn sôn amdano fo rwan, yn bod ni wedi bod yn dilyn cwrs y Beibl ag ati, yn bod ni yn cyfarfod o gwmpas yr gair yma o wythnos i wythnos. Ac mae Gwenith am rannu i phrofiad hithau a'i hanogaeth hefyd i ni'n ddod o gwmpas y gair yma. Mae'n te mi glicio'r sgrin yn fwy wrth i ni gael gweld Gwenith yn y fan yma. Bore da, Gwenith ydw i, a dwi'n falch iawn o gael y cyfle o ychwanegu at y gyfres yma o adnodau o ddiolch i Dduw am y pethau da ni yn ei derbyn o'i law o ddydd i ddydd.
Mae hi'n ddwrnod braf iawn y hydref heddiw yma. Mae'n fendigedig tu allan. Ond dwi am digyfeiriad gwahanol hefo'r adnod dwi wedi ddewis heddiw. A dwi wedi dewis adnod o lythyr Paul at y Thessaloniaid, llythyr cyntaf Paul ar ail benod ag adnod 13. A mae hi'n mynd fel hyn. Yr ydym ni yn diolch i Dduw yn ddi-bant ar gyfrif hyn hefyd. Eich bod chi wrth dderbyn Gair Duw fel y clywsoch ef gennym ni, wedi ei groesawu, nid fel gair dynion, ond fel yr hyn ydyw mewn gwirionedd, sef Gair Duw, sydd hefyd ar waith yna chi sy'n gredinwyr. So yma mae Paul yn sgwennu at y Thessaloniaid ac yn diolch ei bod yn croesawu Gair Duw fel Gair Duw ei hun ac nid fel gair dynion. Ac oherwydd hynny, maen nhw'n tyfu fel credinwyr. Diolch i Dduw am gael y Beibl i ddarllen ac i'n helpu ni i dyfu yn ei ffydd. Mae criw da honna ni'n cyfarfod ar Salm am 7 bob nos Iau i gynnal seiet. Ac yno da ni'n cael cyfle i drafod ac i ddarllen y gair ac i drio ystyried be mae o'n feddwl ac i ddatblygu'n dealltwriaeth ac i dyfu yn y ffydd. Dwi wedi ffeindio'r cyfarfodydd yma yn fendith ofnadwy yn ystod y cyfnod anodd yma sydd wedi bod. Mae wedi bod yn braf cael cwmni Cristnogion eraill ac medru trafod a darllen Gair Duw. Mae o'n fendith mawr i'n helpu ni i gryfhau yn ffydd ac yn enwedig mewn cyfnod sydd yn gyfnod anodd, mae'n bwysig bod ni'n troi at Air Duw am gefnogaeth. Da ni'n cychwyn cyfres o ddarlleniadau newydd heno. Da ni'n dechrau ar gyfres ar Nehemia. A dwi'n edrych ymlaen y fawr iawn as gael darllen rhywbeth nad ydw i ddim wedi darllen o blaen a cael dysgu pethau o'r newydd. So, beth ych chi'n licio ymuno ni? Da ni'n cyfarfod ar Zoom ar y we am 7:07 bob nos Iau. Ac mae digon hawdd ymuno. Mae'n gofyn am y link gyn Huw sydd isio. A mi fydd unrhyw un o'na ni fodlon iawn helpu chi os da chi'n cael problemau. Dwi'n ddiolchgar iawn am y cyfnod yma, y cyfle dwi wedi gael i fod yn rhan o'r grŵp yma, ac i Huw a Nan am ei arweiniad, ac i bob arall sydd wedi troi mewn am ei cyfeillgarwch hefyd. Wedyn gobeithio y gwelwn i chi yno. Mi sa'n braf iawn cael gweld y nifer sydd yn ymuno hefo'r cyfarfod yn cynyddu. Diolch. Dyna ni. Diolch i Gwenith am ei hanogaeth yn y fan yna. Ac yn rhannu profiad fel mae hi wedi derbyn. Yma bydd o fod o gwmpas y gair efo'n gilydd ac a gweld yr amrywiaeth yna o olygon wrth i ni ddod â bobl at ei gilydd o gwmpas un peth o gwmpas y gair. I'r salmydd, mi roedd y gair yna yn felysach na mel. Mi roedd o yn ei wneud o yn ddoethach nac y bydde fo yn gallu dymuno i ddysgu'n unrhyw ysgol nag an unrhyw hynafgwyr. Ac mi roedd o yn lloni i galon o ac yn rhoi gobaith tragwyddol iddo fo hefyd, yn ogystal â'r goleuni yna ar ei lwybrau fo. Dod o gwmpas y gair sy'n bwysig. Ac dwi'n ni'n faint ohonoch chi ddari glywed Nan yn ystod yr wythnos yma, yn siarad efo Dewi Llwyd am ddod o gwmpas y gair mewn gwirionedd. Dwi'n mysio rhoi geiriau yn ei chegu, ond yn sôn am y gwerthiant Beibl yna oedd wedi mynd i fyny yn sylweddol yn ystod y cyfnod clo ac eleni, 55% dwi'n iawn nan? Efo o werthiant Beibl. Da ni'n rhyfeddu. Chyma bod pobl yn troi at y Beibl. Stori oedd yn cael ei rannu, un stori mewn gwirionedd roedd Andy Ollerton yn ei rannu hefo ni oedd ynglyn â mynd at ac i wersyll ffoaduriaid a'r gwaith oedd yn digwydd yn y fan honno. Osod
adnoddau a dillad ag ati ar eu cyfer nhw. Ac hefyd osod tomen o feible wrth eu hymlen nhw. Ac mi gafodd y rhai oedd yn disgwyl wybod ac mi ath y gair ar led bod yna feible yno. Felly mi dyfodd y ciw. Nid mwyn derbyn yr dillad eu bod nhw eu hangen nhw, ond mwyn derbyn yr Beibl yna. Mewn cyfnodau yn sicr, pan dydy pethau ddim yn edrych yn dda o'n cwmpas ni, pan mae pethau newid o'n cwmpas ni, dyn ni fwy na erioed angen troi at Air Duw, ac mae yna bobl yn troi at y gair yna, ac yn cael goleini a llewyrch ar eu camau ac ar eu llwybrau hefyd, yn ogystal â chysur a diddanwch yn y gair. Ond un hanes, ac mae hwnnw'n cael ei rannu mewn gwirionedd ar wefan Cymdeithas y Beibl ynglyn â'r Sul arbennig yma. Hanes pobl yn dod o gwmpas y gair ydy yr un sy'n digwydd ar ddiwedd llyfr Nehemia. Fel oedd Gwenith yn sôn bod ni wedi dechrau eisoes edrych ar lyfr Nehemia, yr un aeth ati i ailgodi muriau Jerusalem ar ôl iddyn nhw gael i tynnu lawr a'r genedl gael i symud i geithglyd rhan fwyaf ohonyn nhw, rhai yn dychwelyd wedyn. Mae'r muriau lawr, mae'r deml wedi ei chodi, ond mae pethau'n anodd oherwydd bod y muriau lawr a pobl ddim yn gallu byw mewn diogelwch yn Jerusalem. Mae Nehemia yn mynd ati i weddio, mae Duw yn ei fendithio fo, mae'n rhoi cyfle iddo fo ailgodi'r muriau yna a annog yr Iddewon yn y gwaith arbennig yna. Ac wedi cyfnod o ansicrwydd a cyfnod o newid, a cyfnod o newidiadau a popeth yn newydd felly, maen nhw'n cael eu galw ynghyd i wrando Gair Duw. Ac mae'r alwad yna'n dod yn Nehemia penod 8, yn ei weld. Mae hi'n hwyr braidd i ni ddechrau ar yr hanes yna. Ond jyst o ran rhoi rhyw gip i chi arno fo, maen nhw'n dod at ei gilydd i wrando y cyfraith Moses yn cael ei ddarllen i'r holl bobl oedd wedi ymgynnull ar y sgwar. Ac maen nhw'n ymateb i'r gair yna, maen nhw eisiau clywed, maen nhw'n dal gafel ynddo fo, oherwydd bod nhw'n gwybod mai ynddo fo maen nhw'n mynd i gael arweiniad. Ynddo fo maen nhw'n mynd i fedru agosau at Duw a derbyn bendith gan yr arglwydd ei hun hefyd. Achos maen nhw'n gwybod i bod nhw'n bobl i Dduw, maen nhw'n cael ei atgoffa o'r stori yna. Maen nhw fel pobl yr arglwydd yn perthyn iddo fo hefyd. Ac mi rydyn ni'n hefyd yn perthyn i'r stori yna. Ac mi allwn ni'n hefyd ddod o gwmpas y Beibl. Atgoffa'n hunain fel oedd yna, yr stori yma i'w gael yn y Beibl, stori a chawdwriaeth yn arwain at Iesu Grist, sydd a phopeth o'i flaen yn arwain tuag ato, a phopeth o'i ôl yn dwyn bendith ohono fo. Fel y gallwn ni fod yn rhan o'r stori yna hefyd. A'i berchnogi o drosom ni'n hunain, a chlywed yr arglwydd ei hun yn siarad hefo ni ac yn arwain ac yn goleuo o'n blaenau ni. Bod hi'n dda i ni ddod o gwmpas y gair hefo'n gilydd, ac i ni rannu'r gair hefyd hefo'n gilydd. Da ni'n ei rannu o fel eglwys, achos mae o'n ar gyfer holl bobl Dduw, hen ac ifanc. Mi roedd y bobl i gyd ynghyd yn y fan honno. Pawb oedd mewn oed i ddall rhywbeth ohono fo. Mae dda i ni fel teuluoedd ddod o gwmpas y gair hefyd. I bawb o'r tu allan, mi allan hwthau, dderbyn bendith o'r gair yna. Yn y cyfnod y pandemig, mae gennon ni air i'w rannu. Gair o anogaeth, gair sydd yn sôn am Dduw, cariad i'w. Gair sydd yn goleuo o flaen bobl yn dwyn cysur
i'w sefyllfa nhwthau rwan. Mae hi mor dda rhannu adnodau o gysur gyda pobl sy'n mynd drwy gyfnodau anodd rwan. A jyst gallu textio, gyrru ar Messenger adnod iddyn nhw, sydd yn gobeithio yn dwyn calondid iddyn nhw, a pobl yn gallu ymateb i hynny hefyd. Dyn ni wedi weld o yn digwydd y misoedd diwethaf yma. Felly'n cynnig gobaith hefyd i bobl. Bod Duw uwchlaw y sefyllfa dyn ni yno fo ar hyn o bryd. Ac mi ddaw o bod gennym fo ofal amdano ni, gofal am ei bobl i gyd, bod ni'n rhan o'i storio ac yn defaid i borfa fynte. Ac mae'r Beibl yn helpu ni wneud synwyr o'n bywyd yn hunain a'r byd o'n cwmpas ni, ac i ymddiried yn hunain i'r arglwydd ei hun. Ac mae'n dda i ni gael cymhwyso y gair hefyd, ac i weld nid yn unig beth oedd y gair yn ei wneud adeg ynny, yn hanes Nehemia, yn hanes Joshua, yn hanes Moses, yn hanes Salmydd, Dafydd Frenin, ond yn yn hanes Nina hefyd, a sut mae o'n berthnasol ar gyfer yn bywyd Nina o ddydd i ddydd. Ac mae'r Beibl, fel oedd y Salmydd yn sôn, fel oedd Nehemia, darllenwch yr hanes yna, mi roi'r bregaeth i fyny ar Facebook, mewn gwirionedd, cyfeithiad sydd ohoni o wefan Cymdeithas y Beibl. Mae Nehemia yn cymell y bobl sydd yn cael eu cyffwrdd gan y gair yma, sydd yn dod wrth iddyn nhw wrando arno fo'n agored i'r gair ac yn wylo o dan weinidogaeth y gair, jyst sydd o'n cael ei ddarllen neu esbonio iddyn nhw. Mae'n agor allan ar yn teimladau ni ac ar yr hyn na fydde yn cael ei agor allan fel arall, yr hyn sydd yn heneidiau ni ei hun, oherwydd mae'n sôn am feddigeneidiau yno does. Mae'n sôn am iechawdwriaeth, mae'n sôn am fendith i'n heneidiau ni ac am i'n heneidiau ni foliannu yr arglwydd a'n gwnaeth. Ac mae Nehemia yn peri bod y bobl yn cael llawenhau yn y gair, a bod nhw'n cael rhannu misg ei gilydd a chofio am bawb sydd heb ddim yn eu plith nhw hefyd, bod yna gymhwyso'r gair yna, hyn maen nhw wedi glywed, sydd yn cymell bod yn hael fel y mae Duw yn hael gyda ni'na, gyda pawb o'n cwmpas ni, i rannu gobaith, i rannu'r bendithion dyn ni'na yn ei mwynhau. Mae'r gair yn cyfarwyddo ni yn hynny hefyd. Yn gwneud ni'n bobl, mae'r arglwydd am i ni fod. Yn bobl hael, yn bobl sydd yn ddibynnol arno ef, yn bobl sydd yn fodlon ac yn barod iawn i fyw o dan llewyrch i oleuni ef a dan ei fendith ef bob amser. Felly, mi gliw ni am yr Gair Disglair yna. Fel, glwson ni rai penillion yn cael eu canu gan Chloe ar ddechrau yn gwasanaeth. Mi gliw ni am y Gair Disglair yna, wrth ni gloi yn gwasanaeth hefyd, sydd yn goleuo o'n blaenau ni, sydd yn adfywio yn plith ni hefyd. Fel yng nghyfnod Nehemia, mi all wneud eto yn cyfnod Nina. Dan ddylanwad ysbryd glân yr arglwydd, mae Gair Duw yn gallu bod yn effeithiol ac yn ddisglair iawn i bob un ohono ni. Dwch i ni gael gair bach o weddi, mi rannau'r bendith hefo chi, ac mi gliw ni'r emyn efo'n gilydd. O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti y bore yma, bod dy air yn wir, yn gallu bod yn lamp, yn llusern i gamau yn traed, ac yn olau i'n llwybr drwy fywyd arglwydd. Helpa ni fod yn cerdded yn ôl doleini di dy hun. Beidio bod yn gwiro arglwydd yn ceisio goleini mewn llefydd eraill sydd ddim lles i ni, ond yn ceisio doleini di dy hun, ac yn gwybod mae Iesu Grist yw goleini'r byd. Diolch i ti fod ef yng nghanol dy air di.
Diolch i ti i fod o yn beddig ein heneidiau ni. Diolch i ti fod o'n cynnig ei hun, yn cynnig siarad hefo ni, yn cynnig i oleini ei hun ar dy air di dy hun, cynnig i ysbryd, yn cynnig yn goleuo ninne. Helpa ninne i fod yn ymroi fel y salmydd yma, i fyfyrio dy gyfraith ddydd a nos, i fod yn ceisio bendith o thair, i fod yn rhoi yn hunain, yn gosod yn hunain yno mwyn bod o dan dy fendith di dy hun. Cymell dy fendith yn gofyn arglwydd ar ei ti o leio yn bywydau ni yn gyfan ac adnewyddu yn meddwl ni o ddydd i ddydd yn ôl dy air di dy hun i ni. Gwnawn ni'r bobl arglwydd, bobl hael yr wyt ti am i ni fod, yn barod i rannu'r fendith yma, dyn ni wedi i'w dderbyn, bendith dy air, yn gysur, yn galondid, cynarweiniad i ni, gydag eraill o'n cwmpas, gy'n cael yn cymell hefyd, i fod yn hael gyda'r hyn oll yr wyt ti wedi ymddiried i ni. Oherwydd mae Duw hael wyt ti, yn rhoi i ni y fath bendithion, bendith dy air, bendith dy fab, bendith dysbryd ath gwmni. Mwyn Iesu Grist, dyn ni'n gofyn hyn i gyd, ac yn gofyn ar ei fendith gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glan, fod gyda ni oll, rawr hon hyd byth. Amen. Ante, mi ganwn ni yr emyn yma eto efo'n gilydd. Battery 90%. I
Diolch i chi am ymuno. Bendith arnoch chi. Cofiwch am cyfarfod. Mae hynny 5 ar Zoom heno'r link yn yr e-bost. Ac edrych ymlaen at Sul nesaf eto ar cyfarfodydd sydd i ddilyn wedi hynny.